Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé thiañ beci óiye dé ziín Rohingya ókkol asó, ar Bangladec ade Bormar mazé sobor arai félaiye dé ziín Rohingya ókkol asó, soledde thaim iínor mazé Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkol iínoré dó bair gorí dibolla bóliyore social mediar mazé petition vote soledde dekór, 4 lak háñsa asé dé híte maincé sign goijjé. Te thaim iínor mazé kiyólla tuáñra sobor hárai no fariyore Malaysia aibolla bóliyore kucíc gorór. Ehón soledde thaim iínor mazé balufán Rohingyar hóbor noiya óggoi, furana óggoi, zenob óggoi, social mediar mazé maincé thana-thani gorédde dé. Iín tuáñrattu Allar mazé demak themak hoóde, sobor tobor hoóde, iín no de dé né keén de? Háir báiyain ól, onorálla aziya kessú hóbor loiyóre aiccí añí, onorá, aziya tarík óilde 7 tarík Jun 2026, din óilde aziya roibar. Te onoráre ziín niki añí fothó daháidde asé dekór, iín already social mediar mazé onorá boóut mikká dekódde táibo. Háir añí hóbor ki hoódde yían onoráre hoói. Bangladecór hókumotor torfóttu 50 cúa háñsa asé Rohingya ókkolóre hefazot goijjé, basai loiyé. Endila ekkán buthot goríyoré nowa háñsa asé dalal ókkolé Rohingya ókkol iínoré Malaysia aníbolla kucíc gorédde thaimot. Yar baade Bangladec Border Guard Police ziín niki asé dé asé, Bangladec Coast Guard Police area border, mani doriyar lainor fulicor zibá niki commander in chief asé, zibár nam óilde Shobbir Alom Sujon hoiyóre, tañr torfóttu hoódde goto haliya mani Jun macor 6 tarikor din endila media ókkolóre report zanaiyé dé motabek eriya. Ítara bútoijja húfiya kessú malumat faiyé, dalal ókkolé endila hodún manúic ókkolóre buthot goríyoré Malaysiar uzu aníbolla bóli Bangladecór Teknaf hoddúa, Teknafor atara hottú loiyóre eriya, buijjó né? Toi íinor babute Bangladecór hókumotor torfóttu hóbor fai baade Junor 5 tarikor din azinna 6 bazottú dóra dóri raitor 12 baze foijjonto ítara operecon solai endila 50 cúa háñsa asé Rohingya ókkolóre basai loiyé dalalor hátottú, nozon dalal ókkolóre yó dóijje en hoiyóre ítara hoiyé. Buijjó niya? Toi dalal ókkolór hátottú Rohingya ókkolóre honó basai loiyé ítara midiyat hoór. Te añára Rohingya koum hoi fari ki dalale añáráre bola zuri dóri loi giyé dé, yáto niki dalal ókkolóre tuai tuaiyóre honnúa bála beci, honnúa háraf foóñsai dé, honnúa burai nogoré, honnúa ki hoi fare to? Ín honó dóri huá noforér, buijjó né? Añí nizor koumor bodnai gorí dé no. Te kessú kessú maincóre bola zuri dalal ókkolóre loiya diyé, yíano hoi fari. Lekin aksoriyot cótkara 90% hondila hoi faro to, dóri huá noforér. Te háir báiyain ól, yar baade aró hoiyé dé, endila ítara zibá niki operecon solai dé asé, e thaimor mazé ziyán niki ekkán buth hoidde asé yá, buth yían endila hókumotor átottú endila dáibolla bóliyóre, basibólla bóliyóre kucíc goijjíl. Toi ítarar torfóttu ítarare mani ki nohó, lorai baade buth ziyán niki asé dé asé, yíanoré lorai tíya goráiye, tíya gorái baade yíanoré sek goijjé, sek gorí baade e 50 zon manúic ar nowa dalal íinoré dóijje en hoódde eriya, buijjó né? Toi háir yar baade ítarare Bangladecór hókumotor torfóttu dalal ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar uore investigation ogeira, tahkikat ogeira cúru goijjé. Toi yar baade ar ziín niki manúic ókkol asé uá, dekóddiya. Toi ítarar torfóttu sual goijjé ar hoçé zodde fusár goijjé ar ítara hoiyé bóle ítara Malaysia zaibolla aiyédde. Ar ziín niki dalal ókkol asé dé asé, ítara ítarar loiyóre wada hát goijjé bála bála. Mani monga monga dam diyóre tuáñra ham gorí faribá, buijjó né, bála zindigi guzari faribá, eçé mani refugee zindigi guzaródde tuáñra bála bála, buijjó né, endila dhoilla bodhoilla eriya, buijjó niya? Te háir ítarare endila kessú maincóre endila ek zagar mazé bondó gorí rakíl hoódde endila zana giyé ze taráttu thiañ foicá dalal ókkolé maigge usól goijjé, endila tendila íin ó hoiyé dé asé. Yáni eçé kessú manúic ókkolóre dalal ókkolé bola zuri dóriyoré mani ki nohó thiañ usól goríbolla bóliyóre endila laikké hoódde endila zana giyé, buijjó niya? Háir ehónikka no zair báiyain ól. Te hás goríyoré ehón soledde thaim iínor mazé Malaysiar mazé asó dé ítarar hon hálot onorá hoi faro. Onorár muúntu kessú screenshot diyó mui hóbor óra onorá dekór. Iín Malaysiar Terengganu mazé óite endila aró oinno oinno zagar mazé Ruáingga ókkolór babote becá beci hóbor ókkol neeliyóre aiyér. Kessú JPG torfóttu Ruáingga ókkolé laisens óra garí soladde iínor babote, especially aijjattu 2-4 din age eksidentor mamela óiye uggúa Ruáingga bái loiyóre ar uggúa Malaysiar molaire dúc mari mari félai de yíanottú dóra dóriyoré Terengganor mazé becá beci endila hás operecon ókkol soladde asé rasta foiçá, endila aró oinno oinno zagar mazé soledde asé. Buijjó né, bolke Ruáingga ókkolór ze honó bisnes dhoilla bodhoilla ektiviti ókkol soledde zaga ókkolor mazé yó endila becá beci operecon ókkol soledde asé. Añí fottí ekkán hóbor eçé tuáñráre tulí nodórir, mone nohó de endila mikká óiye goi de bái, enolo asolot buijjó niya, dil mon hone ducánti nai. Te etolla añí hotá yián hoiyúm diya, ehón barir mazé Soledde thaim inor mazé baár decóttu honíkkáre eçé aníbolla kucíc nogoríba. Dóra mora hái baade, zoledde onor mazé fetrol dháli ehón mamala óibo hálot. Ar dusára hotá óilde, asóde dec inor mazé yó saikel, garí mari, dhoilla boroilla sola far ódde hoilé ekká thánda ói zagói hón zoledde hálot iína, sobor tobor goró, táki honó ekkán aif no fán itará, ar social media mazé lamba cura thana thani no fán, buijjó niya? Toi háir acá gorí añí onoráre buzái zaní né no zaní hoi no fari, especially garí adde saikel solódde, endilla betailla betailla zagar mazé zaiyóre yá Bormar duan, Bangla duan mazé thalaiyóre haçá haçi goró diya, bekkúnoré eri, buijjó niya? Kiya uciyar. Assalamu alaikum.